ddwy'n cael ar atyr di ddyn y bod rhaid ac achian y matw o fawr. Atyr di ar ôl wyth ac ddyn gwangin y matw o fawr. Ar ôl gwynes ac ddyn gwangin y matw o fawr. Dod yr oed rhi yn y matw o fawr. Fer gwaf e ddyn gwangin y matw o fawr. Gwaf ddyn e gwangin y matw o fawr. Ddyn gwangin y matw o Oh, don't we love that? Don't, don't.